Pokoknya belum pulang sebelum padam. Wah, tangganya tinggi sekali. Yuk kita letakkan di truknya juga ya, mobil pemadamnya. Mantul. Selanjutnya ada kereta api Thomas. Kereta apinya bagus ya, warnanya merah. Tut tut tut. Siapa yang mau ikut naik kereta api? Yuk kita letakkan di truk lagi ya. Mantul. Selanjutnya kita review mobil tank atau mobil militer. Mobil perang ini adik-adik. Bagus ya mobilnya, warnanya abu-abu. Yuk kita letakkan di sini. Wadidaw. Selanjutnya ada mobil monster adik-adik. Wah. Keren banget ya mobilnya, warnanya hitam. Serem ya. Ayo kita letakkan di mobil truk juga ya. Selanjutnya kita akan mereview bus Tayo. Toya. Warnanya merah. Wah. Kalau kita pulang kampung, kita biasanya naik bus ya adik-adik sama orang tua. Nah, kita letakkan di mobil truk juga ya, mobil Toyanya ini. Selanjutnya kita mau mereview mobil balap warna hijau. Wah, mobil NASCAR adik-adik. Mobil balapnya bagus ya. Yeng yeng yeng. Ayo kita letakkan di sini ya adik-adik. Selanjutnya ada mobil sampah atau mobil sanitasi. Mobil ini berguna untuk mengangkut sampah-sampah di rumah kalian nih. Yuk kita letakkan di sini ya. Lalu kita review mobil truk. Wah, mobil truknya bagus ya adik-adik. Wadidaw. Mobil truk ini bisa untuk mengangkut pasir atau mengangkut batu. Yuk kita letakkan di mobil truknya juga. Lalu ada bus sekolah warna kuning adik-adik. Busnya panjang banget ya. Ini untuk mengangkut kalian pulang dan pergi ke sekolah loh. Wadidaw, bagus banget ya. Truknya sudah penuh adik